Wi tid i d-ittwalin TQ5, iwweḍ-aneɣ-d yiwen n lexber si l'Afrique, si Côte d'Ivoire, si Abidjan. D yiwen n Uqbayli, acḥal d iseggasen akka yettidir dinna, d anemhal n tesnawit, de directeur de lycée français di Abidjan. Yemmut ussan-agi i yemmut, ci yessewhamen d akken les funérailles-ines d ayen yessewhamen aṭas, akka qqaren s tefransist, c'est très émouvant. Donc, c'était le proviseur du lycée français Maurice Delafosse d'Abidjan. Ad twalim abruy, c'est les funérailles-ines, sur fond de musique de Idir. Walit-tt-id, ad nuɣal ɣur-wen. Atan twalam-tt-id, d abruy amecṭuḥ kan, taggara ad wen-d-nesken ugar. Rezqi Steyet, iɣsan-is di talwit. D mmi-s n Wagnun, maca yedder di Tizi Uzzu. Ur nettaf ara yiwen ad d-yemmeslayen fell-as akken ad d-yemmeslay yiwen uneɣmas i tḥemmlem, i nḥemmel aṭas, yettwassen, aneɣmas anaddal Muḥemmed Ḥucin, umi iniɣ azul fell-ak a Muḥemmed. Azul fell-ak a Racid, azul ugad i ɣ-d-iḥessen, azul merra ugad i yettabaɛen tilivizyu-agi n TQC. Tanemmirt-ik imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, u dakken mi tqebleḍ ad d-tefkeḍ tanagit-ik ɣef Rezqi Steyet i ɣ-yeǧǧan ussan-agi. Keččini tessneḍ-t, telliḍ tettwassneḍ d win i yellan yettinigen akked JSK d acḥal n tikkal ma tleɛb à chaque fois di Tefriqt, ahat tleɛb mačči n tikkal di Abidjan. A wi yufan ad d-teḥkuḍ ugar ɣef Rezqi Steyet, Muḥemmed. Wellah a Racid, ar s leḥzen d ameqqran i ɣ-d-iwweḍ lexbar-agi n lmut n gma-tneɣ, iniɣ gma-tneɣ Rezqi Steyet, ad yemmet, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz, mmi-s n tfamilt, d agerruj, amek i qqaren s tmurt n Leqbayel, d amusnaw, win yeɣran, yeɣra, nekker d akken ilul di Tizi Uzzu, laṣel-is n At Wagnun. C'était d'abord un bon footballeur, yetturar ddabex, ččir lweqt-nni, très très bon footballeur. Mbeɛd iruḥ ikemmel leqraya-ines di Fransa. Di Fransa yekcem deg wayen yeɛnan l'enseignement. Et mbeɛd iruḥ-d à la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire, acḥal tikkal i ɣ-d-yemmager la JSK s lferḥ d ameqqran, axaṭer ttmektiɣ belli il a été d'abord censeur, surveillant général, meqqer n lycée Jean Mermoz. C'est un lycée français, am akken ad d-tiniḍ le lycée Descartes à Alger. Donc, asmi d-truḥ la JSK, netta mi d lycée français, donc, netta xilla. D acu useggas, ma ulac aɣilif a Muḥemmed, à peu près? Eh ben, écoute, on a commencé, oh, ça fait longtemps, hein, première fois en 1992, 92. 92, nlɛeb akked Africa Sport dinna, nlɛeb akked l'ASEC d'Abidjan, tirebbuɛa lɛali-tent, donc mkul tikkelt ma d-taweḍ la JSK, bac ad twaliḍ meḥsub tellement yettqadar, xaṭer la JSK d tarbaɛt n bulis, deg wasmi yella d amecṭaḥ, 20 régions, la JSK, et c'était un bon footballeur, donc, mais les élèves-ines, d arraw les ministres, d arraw le directeur général de l'aéroport d'Abidjan, Côte d'Ivoire, yeɛni yettwassen, ḥemmlen-t akk merra les Ivoiriens. Donc, yesɛedday la JSK, salon d'honneur. Yeɛni les équipes, ama les équipes i d-yettawḍen ar Côte d'Ivoire ad ɛeddin avec tous les voyageurs, mais la JSK, elle avait l'honneur du salon d'honneur, sans jeu de mots, ad d-iniɣ, ad yessiwel directeur général de l'aéroport, ad s-yini l'équipe n tmurt-iw, l'équipe n tlemẓi-inu, ad d-leḥqen, eh ben, ils nous recevaient avec des fleurs, avec des rafraîchissants au salon d'honneur. Tout ça pour vous dire lqima i yefka i la JSK. La JSK neẓra belli i tmurt n Tifriqit anda truḥ, llan Leqbayel i tt-yettqabalen s ufus, lferḥ d ameqqran. Donc, lweqt-nni, Arezqi yesɛa axxam, il avait une belle villa. C'est après, mbeɛd yuɣal proviseur, yeɛni d aqerru uɣerbaz-agi, meqqer n Maurice Delafossé. C'est un lycée français aussi d'Abidjan, anda merra nkeṣra, nekk akked ccix dinna, les professeurs ḥemmlen-t, iselmaden kadalik, les familles, imawlan n yigerdan, il était très estimé, xaṭer Arezqi dima souriant, ul-is zeddig, ul-is d acebḥan, zik win d-yettamɣun ad t-iɛawen, win d-iruḥen ad s-yefk lqima-s. Donc, Abidjan, c'était une personnalité, d argaz s lqima-s, ma d Izzayriyen, ma d Izzayriyen, ma d Aqbayli, mačči d Aqbayli, win yesɛan iɣeblan dinna i Abidjan, yettɛawan merra medden. Donc, umbeɛd, en 1994, cfiɣ 94, la JSK telɛeb la finale la Coupe d'Afrique des vainqueurs de coupe, i s-qqaren. Taqbuct-agi kksen-tt tura si Lifriqya, lweqt-nni, la JSK ttmektiɣ belli elle a remporté la Coupe des clubs champions tikkelt tamezwarut deg useggas 81, contre Vita Club n Kinshasa, de la République démocratique du Congo. Nerna nerbeḥ-d la deuxième Coupe d'Afrique des clubs champions deg useggas n 90, 1990, di Zambia. Lusaka, lɛaṣima n Zambia, contre Canary Devils. Oui, donc, i 94, nelɛeb la finale de la coupe-agi akked Ǧaɛfar Harouni, ad t-yerḥem Rebbi, d l'entraîneur lweqt-nni, yella Ǧamal Mennad, entraîneur adjoint et joueur, il y avait une bonne équipe lweqt-nni. Donc, nelɛeb le match aller di Nigeria contre yiwet l'équipe, tarbaɛt mu qqaren Julius Berger. Donc, nelɛeb di Lagos, Lagos, lɛaṣima n Nigeria. Amek i ixemmem Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi, Muḥend Crif Ḥennaci, aselway lweqt-nni la JSK, yeqqar-ak bac ad nwalef azɣal n tmurt n Nigeria, ad nruḥ ad d-nheggi la finale-agi di Abidjan. Dɣa nsiwel-as i Arezqi, nni-as voilà, nebɣa ad nruḥ waḥed ssmana, bac akken ad uɣen tannumi ɣef uzɣal i yellan dinna, mu qqaren la chaleur tropicale, xaṭer ẓer l'humidité dinna, d ayen i yettṣɛiben i imyuraren. Inak arwaḥut kullec ɣef uqerruy, ur ttruẓut ara iman-nwen, ad theggim la finale-agi akken lazem lḥal. Au contraire, yefreḥ lferḥ d ameqqran, ad t-yerḥem Rebbi meskin. Donc, nruḥ une semaine avant, nruḥ à l'hôtel Intercontinental, un bel hôtel n Abidjan. Bon, la JSK, ɛla kulli ḥal, sɛan iṣurdiyen xellṣen, mais Arezqi, ṣṣbeḥ tameddit, ayen i yeqdec ɣef tumar la JSK, ama d imyuraren, ama d les entraîneurs, ṣṣbeḥ tameddit i l'équipe. Ad iruḥ ad yexdem, ad ilansi lakul, ad kecmen igerdan ar lakul, netta ad yuɣal ar l'hôtel, alors timeddiyin, ama d 2, 3 n ṣṣbeḥ, kul ass, cfiɣ deg yiwen wawal i ɣ-d-yeqqar meskin, ad t-yerḥem Rebbi. Yeqqar-d, teẓram a tarwa, aytmaten, ssmana-agi tellam yid-i, ur ḥibbeɣ ara ad thedrem yiwen wawal trumit. Hedret-iyi s teqbaylit, ṣṣbeḥ tameddit, bac ad d-smektiɣ, xaṭer yettu kra imeslayen, yettu quelques tournures, yettu kra isefra. Donc, yeqqar-d, hedret s teqbaylit ṣṣbeḥ tameddit. Ama d taḍsa, ama d tiḥkayin, ama d amezruy, ayen i tebɣam, hedret s teqbaylit. Et c'est grâce à ça, ɣef wannect-agi i d-yesmekta ad yini, wellah, l'expression-agi tettuɣ, umbeɛd ad nehder flan, imyurar flan, flan, anaẓur flan, ad yini ttuɣ winna, wellah, t'as bien fait. Donc, nettarra-yas-d ṛṛuḥ, nettarra-yas-d daɣen ad yesmekti, d tagi d lferḥ-ines meskin. Umbeɛd, asmi nuɣ tanumi, mkul tikkelt ma nruḥ ɣur-s Abidjan, iqqar-d, awit-iyi-d, acu ay d-awim, awit-iyi-d leḥwayeǧ n tmurt, acu nettawi-as-d, nettawi-as-d ibawen, nettawi-as-d taɣeddiwt, nettawi-as-d meḥsub ayen yectaq i tmurt, s lferḥ d ameqqran. Et il avait une belle maison, une villa avec piscine, ad nesɛedday toutes les soirées dinna akkit meskin, acu, ayen i ttmektiɣ ɣur-s meskin, asmi ad d-truḥ la JSK, ad yettru si lferḥ, asmi ad nruḥ sina, ad yettru si leḥzen, ad d-yini ad yeǧǧem lweḥc, tewwim-iyi-d ṛṛuḥ n Leqbayel, tewwim-iyi-d ṛṛuḥ, rriḥa n tmurt, ad teǧǧem-agi d agujil, qqar-as qrib ad d-tuɣal la JSK, presque mkul aseggas tleɛɛeb la Coupe d'Afrique, donc tettɛeddi-d, mkul tikkelt tettɛeddi-d di Abidjan, soit bac ad telɛeb kra n temliliyin contre les équipes d'Abidjan, et puis de bonnes équipes, l'Africa Sport, c'est une bonne équipe, l'ASEC d'Abidjan, mu qqaren les Mimosas, et avec les internationaux, lɛeb contre Stella d'Abidjan, contre le Stade d'Abidjan, tirebbuɛa, yeɛni, sɛant lqima-nsent. Donc voilà un peu Rezqi, lweqt-nni, ad t-yerḥem Rebbi. Alors, ssmana-agi, qbel ad ruḥeɣ ar dagi ar Kanada, aql-i Ottawa tura ar yelli, akken i d-sliɣ lferḥ, uɣaleɣ-d si Wehran, xedmeɣ les Jeux Méditerranéens n Wehran, iwweḍ-d lexber lmut n Urezqi, ad t-yerḥem Rebbi. Ad smektiɣ belli netta ilul deg useggas 1946, yeɛni 76 sna leɛmer-is, mais akken ad twalim reportage-agi, isem-is, i s-xedmen di Abidjan, twaliḍ la photo-ines, il a toujours été jeune, yeqqim jeune, s txaḍer 76 sna leɛmer-is. Akka i t-ttwalin a Muḥemmed, effectivement, il a toujours jeune, Rezqi, ouais. Jeune, ẓer amek i s-neqqar lweqt-nni a Racid, neqqar-as Jacques Dutronc. Jacques Dutronc, lweqt-nni, c'était un chanteur français, yettemcabi-as. Beau gosse, cheveux, yeux verts, toujours souriant, sympathique. Yeɛni bac ad twaliḍ belli ulac wi kerhen Rezqi, ḥemmlen-t merra. Teẓriḍ ssmana-agi mi d-ruḥ ar Tizi Uzzu, atan yeɣli-d yiwen leḥzen i Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel, xaṭer yettwassen i tmurt. Tineggura-agi, useggas-agi iɛeddan, yettas-d ar tmurt, yettas-d ar Tizi Uzzu acḥal tikkal. Nekkni daɣen imeddukal-is nsawal-as, nesɛa numéro téléphone-is di di Abidjan, ssawal-as, lferḥ meskin ma d-isel yiwen deg-neɣ di tilifun, ur k-yettriḥ ara, ur k-yettriḥ ara i tilifun, mazal iḥemmel tamurt-is, iḥemmel tamaziɣt, d aqbayli, d anifi, d argaz yuklalen. U tura ad k-d-iniɣ, alors mi iḍelli iceggeɛ-iyi-d gma la vidéo-agi, lǧanaza-ines, aḥeqq Rebbi, a Racid a gma, ma zemreɣ ad ṭṭfeɣ imeṭṭawen. Yeɛni, tellement feqɛeɣ mi yemmut, walakin mi walaɣ lǧanaza, mi walaɣ leqder-nni, mi walaɣ asenduq-nni mi t-id-ssufɣen, mi walaɣ tameṭṭut-is qu'on connaissait, ad testerḥeb s yesna lweqt-nni, c'est une Ivoirienne, smektiɣ belli yesɛa mmi-s, atan ttwaliɣ-t même lvidéo-agi n lǧanaza, eh ben, mmi-s, asmi nul mmi-s, isemma-yas Ɛmer Amaziɣ. Yeɛni, je veux d-iniɣ belli tamaziɣt deg wul-is, iɛac s-yes, u yemmut s-yes, ad t-yerḥem Rebbi. Akka i t-id-isem Muḥemmed Rezqi s tiyit, d win i yewwin taqbaylit-is ula ɣer tmurt n Abidjan, anda akka yuɣ tameṭṭut n dinna, n Abidjan, n Côte d'Ivoire, u yesɛa-d mmi-s, yefka-yas isem Amaziɣ, et puis yettawi taqbaylit-is anda ma yedda. A wi yufan tura, Muḥemmed, ad tekfuɣ yis-k, ad d-tiniḍ d acu-t i yessawḍen Rezqi ɣer Abidjan, axaṭer neẓra Iqbayliyen ttḥemmilin souvent ttruḥun akkin s agafa, ama l'Europe, ama l'Amérique, netta ixtar ad iruḥ ɣer l'Afrique. D acu-t? Iwacu? Eh ben, écoute, Rachid, d lmektub-is, hein, je pense qu'il avait des contacts avec le ministère de l'Enseignement, Fransa, mbeɛd ils lui ont proposé, hein, fkan-as-d amkan-agi, ma d agla, il a tenté une expérience, nekk ad ruḥeɣ ad waliɣ ma d agla, ma iɛjeb-iyi lḥal, eh ben, iruḥ ɣer Abidjan, iɛjeb-it lḥal. Abidjan, anda llan xilla n Leqbayel, anda llan, il y a beaucoup d'Algériens qui vivent à Abidjan. Abidjan, c'est une belle ville, hein, mis à part un peu lmacakil iɣeblan i sɛan akkenni i tsertit, il y avait des événements ces dernières années. Mais Abidjan, ça a toujours été une très, très belle ville touristique, d ayen kan. Smektiɣ même, ma d agla ɣ-d-ismeḥsis, neɣ ɣ-d-iwali kra n yiwwas, Mulud Ɛibud. Mulud Ɛibud, c'était l'ami intime n Rezqi Stiyat. Asmi nruḥ ar dinna, Mulud Ɛibud, tellement teɛjeb-it temdint-agi n Abidjan, eh ben, ẓriɣ belli yuɣal, naqal il devait s'installer. Yuɣal Mulud Ɛibud, atan ad t-id-ismekti, va le confirmer, iruḥ en famille pour s'installer dinna. Yeqqim ula ma ḥṣiɣ ma une année, 2 années, umbeɛd il n'a pas pu supporter le climat, Mulud Ɛibud, mais d Rezqi i yesteṛḥben s-yes, d Rezqi i t-iɛawnen, i s-ma tu veux t'installer, même pour faire de l'import, de l'export, neɣ d akla, il n'y a pas de problème, il aql-i dagi. Yeɛni bac ad twaliḍ belli ma yezmer ad iɛawen walbeɛḍ, il n'y a pas de limite. Mais wina ul-is zeddig, ul-is d acebḥan, ul-is d ul n lxir, donc voilà un peu ce que c'est que Rezqi. Alors, yusa-d peut-être yiwen useggas neɣ sin, yeqqim cḥal, waḥed, cḥal tura, waḥed 30 ans, 30 iseggasen. Ẓer l'Afrique-agi, Rachid, moi j'ai sillonné toute l'Afrique, cḥal ufiɣ Izzayriyen i iɛicen l'Afrique, tanumi, vous allez à Dakar, par exemple, à Dakar, c'est un des plus grands, Aziz, Ndegin Aoukas, eh ben, il a commencé par un petit atelier de réparation, il réparait les frigidaires, les climatiseurs, umbeɛd ixdem-d un salon de thé, umbeɛd ixdem-d un restaurant, umbeɛd ixdem-d un petit hôtel, et maintenant il a un complexe touristique i Kali. Kali-agi, c'est à 30 kilomètres de Dakar, au bord de l'océan Atlantique. Eh ben, tout ça pour vous dire, Leqbayel, anda nruḥ, anda nruḥ, nufa-ten i Lbénin, nufa-ten i l'Afrique du Sud. Atan aseggas iɛeddan nruḥ ar Lbénin, nemlal dinna Rezqi, nruḥ ar yiwen Uqbayli yesɛan un restaurant, acḥal aya dinna. Akka i t-id-tenniḍ, Iqbayliyen llan partout di l'Afrique, effectivement. Eh ben, tu as bien fait, mi d-tesmektiḍ gma-tneɣ Deḥman Ɛezzaz, hein, n At Ɛisi, nufa-t-id di Lbénin, di Cotonou, la finale-nni la Coupe de la CAF, la JSK. Teẓriḍ lferḥ amek yesteṛḥeb ass-nni, ama d imyurar, ama d les supporters, ama les dirigeants n la JSK, yenna-k lferḥ, ččet, swet, d lferḥ-iw mi d-usan ar tmurt-iw. Voilà, voilà un bel exemple, mi qqaren Deḥman, qqaren-as Joe. Joe Amaziɣ i yettsemma iman-is dinna, di Joe Amaziɣ. Cotonou, Cotonou, lɛaṣima n Lbénin. Donc, des exemples comme ça. Mazal ad nuɣal, Muḥend Ḥawcin, taki d tanagit kan ɣef Rezqi Stiyet, mazal nuɣal ɣur-s ugar, ɣef ad d-iḥku akk les aventures i iɛac akked JSK, wala amecwar-is aneɣmas neɣ le carrière journalistique-ines, s tuget. Bɣiɣ kan, a Racid, a Racid, bac ma kra ad nkemmel ameslay-agi. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ i twacult-is i Tizi Uzzu, la famille c'est une grande famille. Illa baba-s Dda Ḥmed, zik yesɛa taḥanut i Tizi Uzzu, i taddart usawen. Illa Muḥend Tiyat, d ṭṭbib, gma-s Muḥend Tiyat, qui a été un député FFS il y a quelques années. Donc, tawacult-is merra, u yerna ḥṣiɣ belli tineggura-agi, ama d atmaten-is, ama d yessetma-s, ttruḥun-d ɣur-s Abidjan, sɛeddan les vacances nnuba, yeɛni, tout ça bac ad d-iniɣ belli ur gzim ara lxiḍ ɣef tmurt-is. Voilà. Tanemmirt-ik, nekkni daɣen si tama-nneɣ, nettak-as aɛezzi-nneɣ i twacult-is, tawacult Tiyat, i watmaten-is, akken ma llan leḥbab-is, imeddukal-is, d win yesɛan imeddukal un peu partout deg umaḍal, yenna-k Muḥemmed akken Tizi Uzzu teḥzen, mačči ḥaca Tizi Uzzu i iḥeznen, wala deg uẓeṭṭa n tmetti, les réseaux sociaux, aṭas i ṭuqqet umeslay fell-as, ama dagi di Kanada, ama di Fransa, ama di wigi t-issnen yakk s yal tama n umaḍal, ḥeznen-as ɣef tmettant n Rezqi Stiyet. Ihi, ad wen-d-ǧǧeɣ tura ad twalim abruy nniḍen si tmettant-agi-ines, les funérailles, qui étaient grandioses, akken i neqqar s tefransist. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ yis-s, ad nemlil di tedwilin i d-iteddun, d udmawen nniḍen, d tedyanin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Les anciens bacheliers sont là. Ils viennent te rendre hommage. Te dire merci pour tout ce que vous avez fait dans leur vie. Certains diront que ça a été court, parce qu'ils n'ont pas eu le temps de réussir le bac, parce qu'ils sont encore au collège, ou en seconde, en première, mais ils sont là, car ils reconnaissent ce que vous faites pour eux. Merci, monsieur Stiès. Merci infiniment. Homme de vision, homme de conviction, vous avez toujours dit, tous les enfants sont intelligents. Il suffit de leur trouver un bon encadrement. Monsieur Stiès, les enfants que vous affectionnez tant viennent te dire merci. Merci, monsieur Stiès. Monsieur Stiès, les enfants te sont reconnaissants. Merci, monsieur Stiès. Allah mel-iyi d acu-t, d acu akka i d-irzan ɣur-i? D acu akka i d-irzan ɣur-i? Ḥulfaɣ ay teqqneḍ ṣṣut, ad tessneḍ ay d-tettali. tessneḍ ay-d-ttali. Allah, Allah, nekk d lmut. Allah, Allah, nekk d lmut. Iyya ad tedduḍ yid-i. Ad ak-kkseɣ tameddurt, ad ak-kkseɣ tameddurt, yewweḍ-d lajel-ik dayenni. Allah, Allah, ta d lmut, attan tusa-d ar ɣur-i. Attan tusa-d ar ɣur-i. Kcem-d ur d-terẓi tawwurt, ur turǧa ad as-tt-id-nelli. Ur turǧa ad as-tt-id-nelli. Uqbel ay tqemḍ ṣṣut, uqbel ay tqemḍ ṣṣut, nniɣ-as ttxil-m mli. Mazal ṛwiɣ tameddurt, mazal ṛwiɣ tameddurt, acuɣer textareḍ-iyi? Allah, Allah, nekk d lmut, d lmut, d lmut, nekkini. D lmut, d lmut, nekkini. Ur sqerbubeɣ di tewwurt, ur ttṛaǧuɣ ḥedd ay tili. Ur ttṛaǧuɣ ḥedd ay tili. Usiɣ-d ad k-qemḍeɣ ṣṣut, usiɣ-d ad k-qemḍeɣ ṣṣut, fiḥel awal, fiḥel asteqsi. Ulac wer tameddurt, ulac wer tameddurt, yewweḍ-d lajel-ik dayenni. Ad m-rehneɣ taɣzut, ma rnuɣ adrim ɛebbi. Ma rnuɣ adrim ɛebbi. Ad am-fkeɣ tasarut n lwiz-iw, rfed sserbi. N lwiz-iw, rfed sserbi. Ad i-teǧǧeḍ tameddurt, ad i-teǧǧeḍ tameddurt, di kra n wussan rnu-yi. Ad d-weṣṣiɣ tameṭṭut, ad d-weṣṣiɣ tameṭṭut, ccɣel ǧǧiɣ ur yefri. Uma sriɣ-as i teɣzut, ur yeswi wedrim ɣur-i. Ur yeswi wedrim ɣur-i. Ur ssineɣ tasarut, afus-iw mačči n tigi. Afus-iw mačči n tigi. Ur k-ttaǧǧaɣ tameddurt, ur k-ttaǧǧaɣ tameddurt, ussan i iḥebsen dagi. Ur tettweṣṣiḍ tameṭṭut, ur tettweṣṣiḍ tameṭṭut, ccɣel ittḥedd ur d-ifri. La ilaha illallah. Ṛṛuḥ-iw yeffeɣ-d dayen. Wa yeḥsen, wa yennacan. Deg uxxam ttmeǧǧiden. Tameddit awah, awah. Sawlen i wa yessirden. Ad nemmet akk liwriḍa. Deg yiḍ fell-i ad ɛawzen. La ilaha illallah. Tafejrit ruḥen ad ɣzen. Wa yeḥsen, wa yennacan. Di ṭhur ad iyi-ssiwḍen. A ddunit awah, awah. Aḥlil-iw i kem-yumnen. Ad nemmet akk liwriḍa. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m. Amzun ur ɛeddaɣ deg-m. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m.